Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin Anda bertanya, kok lama sekali sih ngupdate videonya? Ya, karena memang dari bulan terakhir saya mengupdate video itu, kebetulan bentrok sama pekerjaan, akhirnya sekarang baru coba untuk mengupload video lagi. Dan mungkin Anda juga bertanya, kok videonya sedikit banget, banyak yang dihapus. Ya memang karena saya sengaja untuk menghapus video itu, karena satu sisi saya kepingin fokus untuk mereview berbagai macam produk yang nantinya akan menjadi referensi buat Anda sebelum membeli barang, supaya Anda tidak salah untuk membeli barang. Jadi saya akan mencoba unboxing atau mereview barang sesuai dengan komentar yang berbanyak. Beberapa hari yang lalu saya membeli sebuah mic dari toko online. Nanti saya cantumkan linknya di bawah. Anda juga bisa membeli di sana jika Anda mau. Barangnya sudah sampai. Inilah barangnya. Dosnya sebesar ini. Saya memesan sebuah mic lagi. Kemarin sudah saya review mic, sekarang saya beli mic lagi karena yang kemarin itu menurut saya masih kurang bagus menurut saya, tapi mungkin ini menjadi pesaingnya. Ini adalah mic yang katanya bagus untuk dipakai di acara event. Anda penasaran sama barangnya seperti apa? Mari kita buka sama-sama dus ini. Oke, sekarang kita buka segelnya. Ini disolasiin sama si pengirimnya. Oke. Tetetetereng. Wow, masih ada di dalam dos, masih ada lapisannya lagi. Packingnya aman menurut saya. Di luar sudah dikasih plastik pengaman lagi. Di dalamnya sudah ada pengaman seperti ini. Inilah bentuk di dalamnya. Ini adalah mic-nya. Ini kita dapat karet bintang untuk pengaman supaya tidak slip. Ada charger. Di sini ada antena. Ini ada receiver. Pertama kita buka receivernya. Ini adalah receiver. Kebetulan saya belinya yang 4 antena. Sini ada 4 antena. Perbedaan yang 4 antena sama yang 2 antena beda di jarak aja. Yang biasanya yang 2 antena itu 50 meter, yang ini bisa sampai 70-100 meter. Di sini ada 2 jack Canon, ada 1 mic outnya. Di sini juga ada adaptor, tempat adaptornya ke power. Terus
Tampak bagian depan. Di sini ada volume. Di sini untuk settingan channelnya. Di sini ada power di tengah. Di sini monitor digitalnya untuk channel B. Ini untuk channel A. Yang ini untuk channel A. Terus di sini juga ada settingan channel. Terus di sini juga ada settingan channel. Terus di sini juga ada volume untuk channel A. Oke, ini kita simpan dulu. Kita buka yang lain. Di sini saya juga dapat 4 buah baterai. Baterainya bukan recharger ya, bukan bisa diisi ulang. Ini hanya baterai biasa yang sekali pakai aja. Ini kita save dulu. Terus di sini ada 2 bintang karet untuk anti selipnya supaya mic-nya nggak mudah jatuh. Ini ada 2. Terus ini jacknya, jadi kalau channelnya mau berfungsi 2 sekaligus, ini bisa pakai ini. Tapi kalau mau channelnya bisa A sama B, settingannya beda, Anda bisa memakai jack Canon yang ada tadi, jack 2 jack Canon tadi yang sudah saya perlihatkan. Terus di sini ada adaptor. Adaptornya di sini modelnya SK58, terus 12 volt 1 ampere. Yang terakhir ini ada mic. Ini mic-nya terbuat dari metal ya. Di sini ada tulisan SKM 9000, pasang baterai untuk mic ini. Tinggal ini lepas, tekan tombol. Di sini kan ada tombol yang ditekan, dicabut. Ini tempat baterainya. Kita pasang baterainya, kita tes ya. Oke. Pastikan arah baterainya benar ya. Di sini sudah ada gambar, di dalam ini sudah ada. Di sini sudah ada gambar cara pemasangan baterainya. Jadi jangan sampai salah. Kalau salah, ya tahu sendiri mic-nya nanti nggak bisa. Ini sudah terpasang dengan benar. Kita coba masukin lagi ke sini sampai bunyi klek. Ah, itu berarti sudah pas. Nah, terus untuk nyalain gimana? Untuk nyalanya di sini ada gambar power, tinggal tekan aja lama sampai indikatornya nyala. Nah, di sini ada di indikator di sini ada baterai, ada indikator baterai, terus ada indikator channel di sini. Ini indikator baterainya berfungsi normal ya. Nanti kalau baterainya misalkan kurang, nanti dia akan berkurang. Di sini kan terlihat indikator baterai dan channel. Dan yang ini tombol powernya, dan ini untuk mengganti frekuensi. Jika mau mengganti frekuensi, Anda tinggal tekan sekali ini sampai nyala, terus ditekan kiri kanan. Nah, di sini sudah nyala. Kita tekan. Nah, di situ sudah nyala, kedap-kedip, tinggal diganti frekuensinya. Oke, sekarang kita akan coba menyalakan receivernya untuk mengetahui ini berfungsi apa enggak. Kita coba. Oke, ini receiver sudah nyala, berarti
sudah bisa kita coba. Sekarang kita akan coba menyamakan frekuensinya supaya kita bisa mengetes ini berfungsi baik enggak untuk channelnya. Di sini kita coba, di sini kelihatan untuk frekuensinya 764360. Nah, sekarang kita akan coba melihat langsung ke receivernya. Di receiver sudah sama ya, ini 764 sudah sama ya semuanya. Sekarang kita coba tes fungsinya. Cek, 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 cek. Ini sudah berfungsi, cuman indikatornya agak lambat menurut saya, agak delay sedikit. Cek, cek. Nah, tapi it's okay, tidak masalah, yang penting berfungsi dulu. Mic yang kedua di sini 782050. Di sini 782050. Ini sudah sama frekuensinya, kita coba mic-nya. Cek, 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 berfungsi, cuman agak delay sedikit untuk indikatornya. Cek. Oke, itu saja unboxing dari saya. Semoga bermanfaat. Semoga video ini bisa menjadi referensi terbaik buat Anda sebelum membeli barang. Dan jangan lupa like and subscribe video ini. Dan jika Anda mau bertanya juga bisa tanya di kolom komentar yang ada di bawah. Dan satu lagi, Anda jangan lupa menekan lonceng yang ada di bawah di dekat tombol subscribe. Di situ ada lonceng supaya Anda bisa mendapatkan updatean terbaru dari video saya. Next video saya akan coba mereview hasil dari mic ini. Sampai jumpa, see you next time.